Hello, family members khan. Aji bi ekta video loi kena ase. To age te eku nako age te moi la viewers, moi la subscriber khan, to khan sob bi bhal ase koina biswas kuri ase. To aji bi ekta video, ekta ekdum mon dukh la video loi kena ahi ase. To ki la video ase koile, etu Mister Achong Vlog laga channel moi to khan ke share kuribole ase. To tai ekdum bhal video loi kena ahi ase. Ekdum charity la tai banai kena ase, bimar manu laga na. To etu bimar manu tu ekdum dukhiya manu aro hajira kurina kha manu ase. To ama baba bi nai aro kon bi nai aro madad kura manu kon bi nai ena koi ase de. To Mister Achong Vlog pra jai kena tai ke saise. To last te tai la kinika banaise video etu to khan ke lagai dibo. To moi kobole thaka tu guys, moi khan Naga manu khan tu ena manu bishi morom baji kure. To channel sob te bishi sai thake moi khan enika charity dukhiya manu logote morom kura aro ki ki jokhom kura time te, accident kura time te morom kura tu bishi pai thake. To moi khan Kiphire te bi Mister Achong pra enika tai vlog banai kena ase, bimar manu nimite na. To kon bi madad nathaka pra, ama baba nathaka pra, aro sa manu nathaka pra, enika tai pra jai kena bhal vlog banai kena ase. Aro Achong Vlog ke bi bishi thanks janai di ase, enika kura, kam enika kura tu. To guys, moi la family members khan bi kiman ase, to khan bi sai dibi etu aro share kuri dibi. Aro tate tai pra GPay number aro scan etu sob di kena ase. To khan naparile bi, to khan prarthana hoile bi morom pra madad kuribi. Aro kunba pra morom ase koina 1 toka hoile bi, 2 toka hoile bi, to khan kiman morom kuribole ase, morom kuribo pare. To screen te already GPay number aro scan sob di kena ase. To khan etu etia moi video etu etia to khan ke dikhabo. To sai kena, eni sai kena nacharibi, prarthana te madad kuribi, aro kiman to khan pare etu poisa hoile bi to khan kiman pare etu morom kuru de koina etu request kuri ase. Aro etu video tu charity tu date etu mahina 17 tak ase koi ase. To moi etia dikhai dibo, lagai dibo, sabi de. To viewers khan, etu la charity video tu date 17 Friday tak rakhi dibo de. So guys, apni khan ke moi tai la halat dikhai dise. To moi ekbar tai khan la family ke bi hudi sabo, ki la bimar ase, nohole tu kina hoi kena tai khan jokhom kurise, etu hudi sabo. To apni koi sabi, etu kina hoi kena tai jokhom kurise, apni koi sabi. To moi la family members khan ke bi koi dibi. Thank you, bishi khushi paise. Sithung Naga, apni aha karne Isor logote dangor dhanyabad ase. Yate bhai tu hajira kura manu ekta life ase. Ama khan sob dukh kuri kena thaka ekta life howa karne, hajira kuribo karne tai Monglen Puchiri area phale, yate para Kiphire district para 100 kilometer upor ase, tai khan hajira kura jaga. Tate ja time te kismat bia, etu gari te Tata Mobile te bohi kena ja humai te, etu jerking bishi hoa karne tai etu napi niche te tai bishi bia para jokhom hoise. Ena kuri kena kam bi nakuri kena upai nathaki kena tate aro gari khan nai, eku nai. Hoile bi Isor morom para aro kismat bhal hoi kena tate dropping kuri kena ja manu khan para, ha, eneka bimar kurina huma ki, kineka poi ase, yate gari nai ho koi kena tai khan request kura humai te, etu manu khan para bi khushi para to ama khan upas jai ase koina sathi bhai khan la gari para, van para wapas ahi kena pohonchai dise. Kon pohonchai dise, tai nam bi ami najane, kintu Isor jane ase, tai logote dangor dhonyabad di ase. Ama khan tu yate bhai kokai ami tijoni ase, modot kura manu kon bi nai, maiki phale hoile bi baba ama bi nai, aro ami phale hoile bi kon bi baba ama bi nai. Apni khan para ama khan la life tu janibo, kunba bishi manu para family members khan para janibo, kunba para tu najanibo. Aro yate ama khan eneka jokhom kuri kena ahi kena Kiphire hospital te loi jaise, kintu yate Kiphire hospital para tu naparibo. Etu karne apni khan dukh hoile bi parile niche te loi jabi koi kena koa para ama khan sob hajira kura manu hoa karne taka poisa karne problem ulai jaise. Aro ama khan iphale iphale kuri kena taka poisa bisari sai ase, kintu etia tak ama khan hat te olop solop te ase, kintu jabole karne toh aro bi doctor koa toh olop bishi nathorile, etu toh ekdam tai jokhom te bia para lagi kena ase. Etu karne apni khan parile koshish kuri kena bia nohoa toh olop jaldi loi jabi koa para ama khan etu ahi ase. Ama khan eneka mon dukh kuri kena thaka kena aha ja kura homai te Sethong Naga etu para, are apni khan eneka dukh hoi kena iman pua, kile ama khan ke khobor dia nai koise. Hoile bi ama khan, aya, ama khan toh kobo na ki koina bhabna korile bi sorom ekta hoa karne kobole mon dukh kuri kena pua homai te, etu ama khan, etu karne ama khan thaki ase toh, etu karne ama khan ekjon ekjon khan modot kuribo karne, dukh bimar kuri kena thakibo, thakia khan, napara khan karne, ama khan family members khan logote prarthana hoile bi support kuri dibo koi kena ama khan ase toh, kile apni khan eneka sorom kuri kena bimar manu eneka dukh kuri kena thaki di ase koa para. Aya, toh apni aha toh Isor aha nishina ase, khushi paise de koi kena tai logote bi ama khan dibole eku nai, dangor Isor para ashish hobole dibi, tai la ministry sob te Isor para ashish hobole dibi. Aro bhai etu apni khan la family members khan sob logot request ase, apni khan la prarthana dangor ama khan modot lagi ase. Etu prarthana para hi ama khan bhal kuribo koi kena apni khan la prarthana dangor ama khan ke request kuri ase, lagi ase. Etu para apni khan para prarthana para hoile bi modot kuri dibi, nohole tai bhai laga halat sai kena, tai la life sai kena kunba para charity kuribole mon hoile bi, 1 toka hoile bi, 2 toka hoile bi dile toh, dukh manu uthibole napara, birabo napara, kote bi naja manu logote apni khan modot kurile toh, dangor Isor para apni khan ke bless hobo koi kena, etu ami kobole bi apni khan ke sorom ase, hoile bi kineka bi nokor para upai nathaka ekta apni khan logote request kuri ase de koi kena, sob ke dhonyabad kuri ase. Thank you. So viewers khan, hope kuri ase apni khan 1 toka 2 toka hoile bi modot kuribo na. Tai la bacha toh hoile mota tinta ase, aro maiki panchta ase, milai kena atta ase. So guys, aji la video tu yate para end kuribo, to next video te log kuribo. So guys, etia moi ulai jai ase.